Nic nie rób, nie bój się. Nic ci się nie stanie, tak? Taka wystraszona, zaraz co się stanie. I tutaj bardzo luźno, tak? Dobra. Tak. Super. Ciepło się robi. To jest reakcja wegetatywna. Przechylić delikatnie. O, Poszło szlana? o, Wdech, wydech. Puść. o Jezus. Na się pomóż. Puść, luźniutko. Puść. Nic się nie stało. Dobra, puść. Idź. Super. Usiądź sobie.